Le rappeur congolais Nzanzo Muyiza Makasi a été acquitté et libéré mercredi par le tribunal militaire du Nord Kivu à l'issue de son procès en appel ouvert en mars à Goma. Il avait été condamné en décembre dernier à 2 ans de prison pour outrage au chef de l'État Félix Tshisekedi. La justice militaire lui reprochait la formulation du titre de sa chanson « Pas de président » dans laquelle il dénonce la mauvaise gestion de l'État en faisant référence à la guerre dans l'Est de la RDC. Les juges ont estimé que les faits reprochés n'étaient pas établis. Pour ses avocats, Makasi n'a fait que dénoncer les atrocités qui se passent à Beni. Originaire de Butembo, le rappeur avait perdu son père en 2015 à Beni lors d'une attaque des rebelles des ADF. Un autre rappeur congolais, Delphin Katembo alias Idengo, critique de l'armée, condamné à 10 ans de prison dans une autre affaire, est toujours en détention. La prochaine audience de son procès en appel est prévue pour le 27 mai prochain.